Bokajan LA constituency arlo lakha 23, Bokajan MAC constituency along kedo Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation Inspection Bungalow thihek pen IB atum Bokajan APDCL atum along current bill kachipipedet ajok sai jokje APDCL atum pen me ingthanpet ajok ingting sanglo. Kedamtang 2018 aningkan MAC Madhurya Dhekial Phukan Soil Conservation EM kikhibom ahut Bokajan along IB akenangsot pu mathaponsi Soil Conservation Department pen sai dengponsi Soil Conservation IB kimrangponsi patangponlo. Lapen labangso Soil IB ahem 2022 aningkan ingpuponsi doponbomlo. Laso IB kedo pen penang atum avarsai tame longponlo, athe labangso IB ke National Highway akung town alongsi kedo pen isi chelang mesen ta do. Sita non abangke labangso IB kelang charipon MAC Madhurya Dhekial Phukan EM avedet pen kelang ta obuplo. Laso ajok kedamtang chiklo jon pho throk malom pen current bill abang kepleng-o pen bill kepipedet pen ajok sai jokje department hijan tame me ingthanponpetlo. Labangso IB abang tovar akung kedokok ajok arnivang tovar kedam kevang kachehelat atum pen thekponlongsi ningje phrai alam tame longpon. Athe labangso ahem ke non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation atum pensi kimrangponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Department alongsi kedo pen lapuson isi IB ahem kangting sang abangke chelangponlo dak. Lasi Soil Conservation Department atum labangso aphuthak ardi chipiponra keparengponverji aphan mathapon asonte mesenji pusi penang kacheroktok atum pen ningjepon riti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.